Good afternoon. Welcome to Amuna Misso. Samson Jitsamba reporting. The body of the legendary musician Lucius Banda has just arrived in the country this afternoon via Chireka Airport in Blantyre. Government spokesperson Moses Konkoyo confirmed that the body arrived at 2 p.m. and has been taken to the College of Medicine mortuary. On Wednesday, people will have the opportunity to pay their final respect in Baraka, where a memorial mass will also be held. More details to follow on Amuna Misso TV. Tubilana mandwa po ulutsa mau pawairesi ndi kanema komanso ochita zitsuzo a Hope Chisanu yemwe anamwalira pa 1 June chaka chino mdziko la America lafika mdziko muno. Polankhula pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe, mmodzi wa achibale amalemuwa a Christopher Chizuza anathokoza onse omwe achita kuchothekera kuti thupi la malemuwa la Achisanu lifike mdziko lino. Thupi la Achisanu likuyembekezeka kulowa m'manda lachinayi kumudzi kwawo ku Kamphata m'boma la Lilongwe. Mwazina, Hope Chisanu anagwirapo ntchito ku nyumba ya boma yolutsa mawu ya MBC, komanso anali mmodzi mwa omwe anapanga nawo kanema yotchedwa The Last Fishing Boat. Tikhale tikukupasilani tsatane wa malirowa.